Buset dah. Apaan ini? Di mana adek gua? Mana adek gua? Iya bang, adek abang di bawah bang. Aduh. Ayo tunjukin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Astagfirullahaladzim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Astagfirullah. Wah, gue mau berak dulu bentar ya. Ya, tungguin lu, jangan mana-mana. Ya. Bang, ada yang patroli, Bang. Mana? Mati. Tunjukin markas lo. Bang, maaf bang. Ayo menyelidikin ke depan duluan ya. Mau cari tahu siapa dalang sebenarnya. Ayo takutnya pas kita nyampe sono keburu ketahuan kalau kita ramai-ramai kayak gini. Ayo duluan lu bang. Kenapa, Cang? Biasa bang lu pergi. Biar aja, Bang. Buset, rame. Aduh. Ayo kita jalan. Yuk. Lang, tolongin gue lang. Iya, weh, siapa tuh? Lepasin kagak temen gua tuh. Oh, ini kompotannya juga ya. Biarin gua habisin nih. Biar aja bang. Udah. Maju lu atau sini. Weh. Bangun lo. Jalan lagi. Saban hari berdua baik. Aduh. Enggak malam berdua, be berdua. Terus botot kemana, Bleng? Kalau tahu, mau mabur kali lah. Dia memang udah orang niat, dia mau jadi garong. Wah, itu bocah. Kabur juga lu. Iyalah, orang gua ngeliat lu kabur. Terus si Ganda bagaimana? Enggak tahu gua. Sama si Pajeng tuh berdua. Mana mana ini? Ah, yang dia begitu bepen break gaweannya molor bae. Atuh gimana anak gua mau semenggah ketuanya molor bae. Aih, pengen enak doang. Susah pen dia mah. Kita omong galakan dia. Goblok lu pada. Karena bantuin mah pada kabur. Bagaimana kita orang kabur, Dak? Kita aja udah kalah. Lu dewekan dong, Dak. Si Pajeng mana? No, si Pajeng gua tinggal. Gua ngeliat pada kabur, gua ikut kabur. Sama begonya lu. Berani lu ngemain gua. Nggak gitu bocah. Lah, au. Mana belo baru datang? Lu gua mah ada bae di sini. Lalu betah banget di sono. Mana markas lu? Itu di depan. Baju lu ngapa itu? Gua mau begitu. Baju blok begitu, ay. Manggil gua pakai mana bocah? Umur tatonya kan lah. Terus kita kemana nih sekarang? Udah di sini aja, cari aman. Balik markas yang mana juga udah beres. Lemah amat tuh pada, gitu dong persakitan. Ya, ya. الصلاة والسلام عليك يا إمام المجاهدين يا رسول الله Udah, di sini semua. Ini saban hari berdua, mulu berdua kalau malam. Udah. Ini udah puyeng bener nih. Udah nanya bego mana? Lah gua mah di sini. Lalu betah banget di sono. Kalah jago. Yo. Biar pertama. 1, 2, 3, yuk. Mana di sini kan? Nyolong-nyolong aja, nyolong-nyolong. Coba nyolong-nyolong. Lampu. Satu, munduran. Yo, 1, 2, 3, yuk. Buset, sana sih. Nah. 1, 2, 3, yuk. Hai kamera, handphone saya. Yo. 1, 2, 3, yuk. Pulang, ada motor.